warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semua warga dunia, khususnya untuk orang sekampung dah ada tu. Hari ini saya cuba ride sambil melihat suasana alam bawah sana. Di samping kita memanaskan enjin motor, kalau kita tak panaskan masalah masalah kawan-kawan. Nanti dia punya bateri kom ada masalah kita. Kalau motor besar begini, harga bateri saya boleh mencapai 500. Masya Allah. Okey, alhamdulillah hari ini di samping sambil ride saya akan kongsikan tafsiran berkenaan dengan surah Al-Kahfi. Mari kita dengar sama-sama. Saya akan baca satu persatu dia punya maksud daripada setiap ayat sehinggalah ayat yang ke-10. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang. Segala puji bagi Allah yang telah menurunkan kitab Al-Quran kepada hamba-Nya, dan Dia tidak menjadikannya beda sebagai pembimbing, sebagai bimbingan yang lurus untuk peringatan akal siksa yang sangat pedih dari sisinya, dan memberikan kabar gembira kepada orang-orang yang mukmin, yang mengerjakan kebajikan, bahawa mereka akan mendapat balasan yang baik. Mereka kekal di dalamnya untuk selama-lamanya. Dan untuk memperingatkan kepada orang yang berkata Allah mengambil seorang anak. Mereka sama sekali tidak mempunyai pengetahuan tentang hal itu. Begitu juga nenek moyang mereka. Alangkah jeleknya kata-kata yang keluar dari mulut mereka. Mereka hanya mengatakan sesuatu kebohongan belaka. Maka barangkali engkau Muhammad SAW akan mencelakakan dirimu kerana bersedih hati setelah mereka berpaling, sekiranya mereka tidak beriman kepada keterangan ini, yaitu Al-Quran. Sesungguhnya kami telah menjadikan apa yang ada di bumi sebagai perhiasan baginya, untuk kami menguji mereka siapakah di antaranya yang terbaik perbuatannya. Dan kami benar-benar akan menjadikan pula apa yang ada di atasnya menjadi tanah yang tandus lagi kering. Apakah engkau mengira bahawa orang yang mendiami gua dan yang mempunyai rakim itu termasuk tanda-tanda kebesaran kami yang menakjubkan? Ingatlah ketika pemuda-pemuda itu berlindung di dalam gua, lalu mereka berdoa, "Ya Tuhan kami, berikanlah kami rahmat kepada kami, berikanlah rahmat kepada kami dari sisimu, dan sempurnakanlah petunjuk yang lurus bagi kami dalam urusan kami." Sadaqallahul azim. Begitulah teman-teman, saya kongsikan maksud surah Al-Kahfi daripada ayat 1 hingga ayat 10. Kata orang alim, untuk akhir zaman kita diminta untuk mengamal surah Al-Kahfi 10 ayat pertama dan 10 ayat akhir. InsyaAllah kita akan terhindar daripada fitnah Dajjal. InsyaAllah kita akan terhindar daripada fitnah Dajjal. InsyaAllah kita akan terhindar daripada fitnah Dajjal. Tubuhku tergoncang lepas baju jalanan, angin bergetar menatap kerumbutan. Perjalanan ini seperti jadi saksi gembala kecil menangis sedih. Kawan coba dengar apa jawabnya ketika ia bertanya mengapa bapa ibunya telah lama mati.
menjadi bencana. Bukan Tuhan mula mesra melihat tingkah kita yang selalu salah dan bangga dengan dosa-dosa, atau Allah mulai enggan bersahabat dengan kita. Cuba kita bertanya pada buku yang bergoyang. Alhamdulillah teman-teman, kita dapat melihat perjalanan hari ini agak lengang, namun setengah kawasan penuh. Lihatlah macam yang ada di hadapan. Ini saja kedai yang mungkin buka, untuk membeli bateri ataupun tukar tayar. Tapi macam nampaknya lori-lori besar saja yang ada tadi. Masya Allah. Okey, kita teruskan perjalanan. Kembara Solo Ride Free Ride bersama HB 883. Kawan coba dengar apa jawabnya ketika ia kutanya mengapa bapa ibunya telah lama mati di dalam bencana tanah ini. Sesampainya di laut, ku kabarkan semuanya kepada darah, kepada ombak, kepada matahari. Tetapi semua diam. Seterusnya insyaAllah saya kongsikan lagi 10 ayat akhir. Mari kita sama-sama dengar. Moga-moga ia memberi manfaat kepada saya dan kepada semua rekan-rekan sekalian. Sebelum itu jangan lupa siapa yang baru menjenguk ke YouTube saya ini, jangan lupa subscribe, tekan butang lonceng dan share kepada kawan-kawan, mana tahu ia mendapat manfaat. Jangan lupa subscribe itu adalah percuma, insyaAllah. Sekarang ni tengah mengejar untuk dapat 1000 subscribe. Tapi kalau anda dapat pun tak apa, kita saja buat konten yang mana sesuai untuk kita semua. InsyaAllah mari dengar sama-sama 10 ayat surah Kahfi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yaitu orang yang mata hatinya dalam keadaan tertutup, tidak mampu jadi memperhatikan tanda-tanda kebesaran Tuhan, dan mereka tidak sanggup mendengar. Maka apakah orang kafir menyangka bahawa mereka dapat mengambil hamba-hambaku menjadi penolong selainku? Sungguh kami telah menyediakan neraka Jahannam sebagai tempat tinggal bagi orang-orang kafir. Katakanlah Muhammad SAW, apakah perlu kami memberitahukan kepadamu tentang orang yang paling rugi perbuatannya, yaitu orang yang sia-sia perbuatannya dalam kehidupan dunia, sedangkan mereka mengira telah berbuat sebaik-baiknya. Mereka itu adalah orang yang mengingkari ayat-ayat Tuhan mereka dan tidak percaya terhadap pertemuan dengannya, maka sia-sia amal mereka, dan kami tidak memberikan penimbangan terhadap amal mereka pada hari kiamat. Demikianlah balasan mereka itu, neraka Jahannam, kerana kekafiran mereka dan kerana mereka menjadikan ayat-ayatku dan rasul-rasulku sebagai bahan olok-olok. Sungguh orang yang beriman dan mengerjakan kebajikan, untuk mereka disediakan surga Firdaus sebagai tempat tinggal. Mereka kekal di dalamnya, mereka tidak ingin pindah dari sana. Katakanlah Muhammad SAW, seandainya lautan menjadi tinta untuk menulis kalimat-kalimat Tuhanku, maka pasti habislah lautan itu
sebelum selesai penulisan kalimat-kalimat Tuhanku. Maka mereka pun kami datangkan tambahan sebanyak itu pula. Katakanlah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya aku ini hanya seorang manusia seperti kamu yang telah menerima wahyu bahawa sesungguhnya Tuhan kami adalah Tuhan yang Maha Esa. Maka barang siapa mengharap pertemuan dengan Tuhannya, maka hendaklah dia mengerjakan kebajikan dan janganlah dia mempersekutukan dengan suatu pun dalam beribadah kepada Tuhannya. Shadaqallahul azim. Semangat tuan-tuan rekan-rekan semua membaca tafsir surah Al-Kahfi 10 ayat akhir. Moga-moga kita mengamal dia punya bacaan yang sempurna. Itu hanyalah maksud jaran kita. Allahu Akbar. Okey semua rakan-rakan YouTube, saya singgah dulu untuk mengisi minyak. Nampaknya minyak saya ni sudah merah. Biasanya saya mengisi minyak merah ni kalau minyak dulu RM2 lebih itu dalam RM16 penuh apabila dia merah. Dan hari ini saya cuba isi RM8. InsyaAllah apakah dia penuh. Semua isu tinggal aku sendiri, terpaku menatap langit. Barangkali di sana ada jawabnya, mengapa di tanahku terjadi bencana. Mungkin Tuhan sudah murka melihat tingkah kita yang selalu salah dan bangga dengan dosa-dosa, atau alam mulai enggan bersahabat dengan kita. Cuba kita bertanya pada tubuh yang bergoyang. Oh, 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 oh. Okey, alhamdulillah kawan-kawan YouTube sekalian, rakan-rakan Facebook, nampaknya memang penuh. RM8 dah penuh. Alhamdulillah. Walaupun PKP ni hikmahnya adalah minyak turun, namun kita tak boleh bergerak. Itu semua adalah kuasa Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagai seorang yang ada akidah yang betul, setiap kebaikan kita perlu bersyukur. Setiap keburukan yang Allah bagi pun kita perlu bersyukur juga, setakat mana kemampuan kita. Okey, rasanya sampai situ saja video saya hari ini. Semoga ia memberi manfaat. Jangan lupa subscribe, kerana sesungguhnya melanggan atau subscribe itu adalah percuma. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.